Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari Teknik Mesin kelas ekstensi semester 4 akan mempresentasikan mengenai Polstranas, Politik Strategi Nasional. Pengertian politik. Kata politik secara etimologis berasal dari bahasa Yunani, politeia, yang akar katanya adalah polis. Berarti kesatuan masyarakat yang berdiri sendiri, yaitu negara, dan teia berarti urusan. Dalam bahasa Indonesia, politik dalam arti politis mempunyai makna kepentingan umum warga negara suatu bangsa. Politik merupakan suatu rangkaian asas, prinsip, keadaan, jalan, cara, dan alat yang digunakan untuk mencapai tujuan tertentu yang kita kehendaki. Politis dan polisi memiliki hubungan yang erat dan timbal balik. Politis memberikan asas, jalan, arah, dan medannya, sedangkan polisi memberikan pertimbangan cara pelaksanaan asas, jalan, dan arah tersebut sebaik-baiknya. Dalam bahasa Inggris, politis adalah suatu rangkaian asas atau prinsip, keadaan, cara, dan alat yang digunakan untuk mencapai cita-cita atau tujuan tertentu. Sedangkan polisi yang dalam bahasa Indonesia diterjemahkan sebagai kebijaksanaan adalah penggunaan pertimbangan-pertimbangan yang dianggap dapat lebih menjamin terlaksananya suatu usaha, cita-cita, atau tujuan yang dikehendaki. Pengambil kebijaksanaan biasanya dilakukan oleh seorang pemimpin. Politik secara umum menyangkut proses penentuan tujuan negara dan cara melaksanakannya. Pelaksanaan tujuan itu memerlukan kebijakan-kebijakan umum atau public policy yang menyangkut pengaturan, pembagian, atau alokasi sumber-sumber yang ada. Perlu diingat, penentuan kebijakan umum, pengaturan, pembagian, maupun alokasi sumber-sumber yang ada memerlukan kekuasaan dan wewenang. Kekuasaan dan wewenang ini memainkan peran yang sangat penting dalam pembinaan kerjasama dan penyelesaian konflik yang mungkin muncul dalam proses mencapai tujuan. Dengan demikian, politik membicarakan hal-hal yang berkaitan dengan negara, kekuasaan, pengambilan keputusan, kebijakan, dan distribusi atau alokasi sumber daya. Dalam bahasa Yunani, strategi dapat diartikan sebagai the art of the general atau seni berperang seorang panglima dalam berperang. Bahwasanya strategi adalah penggunaan pertempuran dalam memenangkan peperangan. Sedangkan peperangan itu sendiri punya kelanjutan dari segi politik. Modern ini, strategi politik tidak sebatas konsep seni seorang panglima dalam berperang, tetapi sudah secara luas digunakan baik dalam bidang ekonomi, olahraga, pendidikan, seni dan budaya, ataupun keamanan negara. Secara umum, strategi adalah cara mendapat kemenangan atau mencapai tujuan. Dengan itu, strategi tidak hanya menjadi monopoli para panglima atau kemiliteran, namun sudah meluas ke dalam aspek-aspek kehidupan, baik dalam bidang ekonomi, olahraga, seni budaya, ataupun keamanan. Pada dasarnya, politik strategi nasional adalah ilmu mengembangkan kekuatan untuk mencapai tujuan yang sudah ditetapkan. Politik nasional diartikan sebagai kebijakan umum dan pengambilan kebijakan untuk mencapai suatu cita-cita dan tujuan nasional. Dengan demikian, definisi politik nasional adalah asas, haluan, usaha, serta kebijaksanaan negara tentang pembinaan, meliputi perencanaan, pengembangan, pemeliharaan, dan pengendalian, serta penggunaan kekuatan nasional untuk mencapai tujuan nasional. Strategi nasional disusun untuk pelaksanaan politik nasional, misalnya strategi jangka pendek, menengah, dan jangka panjang. Jadi, strategi itu adalah cara melaksanakan politik nasional
dalam mencapai sasaran dan tujuan yang ditetapkan oleh politik nasional. Dasar pemikiran penyusunan politik dan strategi nasional. Penyusunan politik dan strategi nasional perlu memahami pokok pikiran yang terkandung dalam sistem manajemen nasional yang berlandasan ideologi Pancasila. Undang-Undang Dasar 1945, Wawasan Nusantara dan Ketahanan Nasional. Landasan pemikiran dalam sistem manajemen nasional ini sangat penting sebagai kerangka acuan dalam penyusunan politik dan strategi nasional, karena di dalamnya terkandung dasar negara, cita-cita nasional, dan konsep strategis bangsa Indonesia. Penyusunan politik dan strategi nasional. Politik dan strategi nasional yang telah berlangsung selama ini disusun berdasarkan sistem kenegaraan menurut Undang-Undang 1945. Sejak tahun 1985 telah berkembang pendapat yang menyatakan bahwa jajaran pemerintah dan lembaga-lembaga yang tersebut dalam Undang-Undang 1945 merupakan struktur politik lembaga tersebut adalah Majelis Permusyawaratan Rakyat, Dewan Perwakilan Rakyat, Badan Pemeriksa Keuangan, dan Mahkamah Agung. Sedangkan badan-badan yang ada dalam masyarakat disebut sebagai infrastruktur politik yang mencakup peran atau politik yang ada dalam masyarakat seperti partai politik, organisasi kemasyarakatan, media massa, kelompok kepentingan atau interest group, dan kelompok penekan presenter group. Suprastruktur dan infrastruktur politik harus dapat bekerja sama dengan memiliki keuangan yang seimbang. Mekanisme penyusunan politik dan strategi nasional. Di tingkat suprastruktur, politik diatur oleh Presiden. Dalam melaksanakan tugas ini, Presiden dibantu oleh berbagai lembaga tinggi negara lainnya, serta dewan-dewan yang merupakan badan koordinasi seperti Dewan Stabilitas Ekonomi Nasional, Dewan Penerbangan dan Antariksa Nasional Republik Indonesia, Dewan Maritim, Dewan Otonomi Daerah, dan Dewan Stabilitas Politik dan Keamanan. Sedangkan proses penyusunan politik dan strategi nasional di tingkat suprastruktur politik dilakukan setelah Presiden menerima GBHN. Selanjutnya, Presiden menyusun program kabinet dan memilih menteri-menteri yang akan melaksanakan program-program tersebut. Program kabinet dapat dipandang sebagai dokumen resmi yang memuat politik nasional yang digariskan oleh Presiden. Strategi nasional dilaksanakan oleh para menteri yang pimpinan lembaga pemerintah non-departemen berdasarkan petunjuk Presiden. Yang dilaksanakan oleh Presiden sesungguhnya merupakan politik strategi nasional yang bersifat pelaksanaan. Di dalamnya sudah tercantum program-program yang lebih konkret yang disebut sasaran nasional. Proses politik dan strategi nasional politik dan strategi nasional pada infrastruktur politik merupakan sasaran yang dicapai oleh rakyat Indonesia sesuai dengan kebijakan politik nasional. Penyelenggara negara harus mengambil langkah-langkah pembinaan terhadap semua lapisan masyarakat dengan mencantumkan sasaran sektoralnya.